Пӱӱлгі чыл пазы ӱлӱкӱнде улуғлар чӧбі кибірлі чонның халых, ӱгредіг паза культура чуртазына улуғ хозым итчеткен улусты Хакасияның чыл кізізі атнаң таныхтаан. Оларның санында пол парған Пии аймаандағы Хызыл Харасуғ аалдағы хакас тілі паза литература ӱгретчізі Ольга Сагалакова. 2013-2018 чылларда аның 26 ӱгренҷізі республика олимпиадаларында чиңіс тутхан паза сыйыхтығ орыннарға турысханнар. Мынаң пасха аалдағы ӱгретчі пасха даа предметтерҷе олғаннарға піліс пирче. Ол санда химия паза математика уроктарын апарча. Хайзында даа аның кӱстенҷік хылии чидіглерзер кӧстепче. 2014 чылдаң сығара хазна сыныхтағларын ӱс-пис пала тутча. Олар постарының пілістерін чахсы ла паалаға кӧзіт пиредірлер. Че тоғыста аның ӧӧн пӧгіні — олғаннарны тӧреен тілге хынарға ӱгрет саларға. Алғанҷы туста хакас тіліне кӧп хайа салылча. Олғаннарны піс аймах пасха чайаачы марығларға тимнепчебіс. Хакас тілінің пу предметный олимпиадаға мында школа синінде, анаң аймах синінде, анаң республика синіне сыхчабыс. Ольга Сагалаковадаң пасха Хызыл Харасуғдағы школадаң чыл кізізі атха иң пастап 2013 чылда пу танығ наа ла чуртасха кирілгенде школаның устағҷызы Маргарита Байкалова турысхан. Анаң 3 чыл пазынаң, тізең, хакас тілі ӱгретчізі Светлана Кочелакова. Мындағ пӧзік пілістіг ӱгретчілер ӧмезінде істеніп, тоң хакас палаларны пос чонына турыстығ поларға, пастаан киректі тузалығ идерге кӱстепче Ольга Сагалакова. Аның холынаң сыххан палалар тиксі чир-суубысча тарас парчалар. Пістің имҷілер уғаа кӧп пу Хакас Республиказында аймах пасха, ниме, имнег тураларында тоғынғлап парчалар. Пииде пістің кӧп кізі Асхыста тоғынғлапчалар. Ӱгретчілер идӧк, ӱгретчілер саны илееде пу школаның сыххан, ниме, ӱгренҷілернің аразында. Ну и паза халғанҷы туста пістің мында, ниме, пу военный институттарда ӱгренглепчелер, лётчиктер, ниме, андағ, ниме, инженерлер кӧп пістің, идӧк Россия синінде прай аймах пасха пу, ниме, структураларда тоғынғлап парчалар. Ӱгретчі Ольга Сагалакованың алнында постың узын мынаң даа андар тилідер пӧгіннер кӧп. Оларның пірсі — тустаң халбин алнынзар пик ізеністең парып одырарға. Аалдағы школадағы олғаннарны чуртаста орта чолзар кӧзідерге.